Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen Marku a lian 4, a neu 35 pan 41na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh, Topa Jesu le a nungzuite gunkuang sungah tuangin ah mun khat lamah pai-in a omna thu i thei hi. Tua sungah bang thu piang hiam cih leh, Topa Jesu pen gunkuang sungah ihmu hi. A ihmut hithiat laitakin ah tuihual hong om in ah, huihpi hong nung, tuipi, tui hong kihual in ah, tuihual om ciangin ah gunkuang sungah tuite lut dingin hong om ta hi. Tua mah ciangin ah nungzuipite lau thei mahmah ta hi. Tua panin ah a lau ciangin ah amaute in ah Topa Jesu a zon leh Topa Jesu na ihmu in ah, tua panin ah Topa Jesu a ihmutna pan phongto in ah, tua phot ciangin ah Topa Jesu in ah nungzuipite kiangah bang ci hiam cih leh, upna neute aw, lau kei un. Bang hangin lau na hi uh hiam ci-in ah dong in ah, tua panin amah in tuihual pen daisak hi, tawng in ah, tua panin ah tuihualte dai hi ci-in ah hih Lai Siangtho sungah i thei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih Lai Siangtho sim ciangin ah eite in bang phawk ding hiam cih leh, hih nungzuipite in ah Topa Jesu tawh gunkuang tungah tuangkhawm hi mah taleh amaute in lau hi. Amaute upna in ah ihmu hi kici thei hi. A lau ciangin ah Topa Jesu na phawk panin ah Topa Jesu phong hi. Tuni-in i nuntaknate sungah en lehang bang hunin launa om hiam? Upna a neu ciangin ah launa om hi. Lametna a om loh ciangin ah launa om hi. Tua ahih manin ah tu kum pen a lianbel Siampipa Pope Francis in ah Jubilee kum ci-in ah Catholic pawlpi a ding, leitung buppi a dingin ah hong ciaptehsak a, tua sungah eite i thubulphuh mutu dingin ah lametna tawh khualzin mite ci-in ah lametna i thupitna, i upnate sungah lametna tawh kalkhat khit kalkhat kalsuanna, tua i bulphuh ding deih hi. Eite i nuntaknate en lehang hih tuihual bangin ah, huihpi nung tuihual bangin ah nisim naisim in ah launa linna ding tampi om hi. Cidam nading ahi zongin, an nek tui dawn ding ahi zongin, buai nading, lungkham nading tampi om hi. A diakdiakin tu hun sung teng bang ei Kawlgam mite a dingin ah a munmun ah launa linna om hi. Ahi zongin ah tua hun laitakin bang phawk ding hiam, bangin hong lungnuamsak hiam? Topa Jesu eite tawh omkhawm hi cih i phawk leh i lung a nop ding hi. Tuni-in ah nungzuipite in ah Topa Jesu tawh omkhawm hi mah taleh, Topa Jesu tawh omkhop lam phawk lo ahih manin huihpi a nun ciangin, tuihual a om ciangin lau hi. Topa Jesu phong pan hi. Eite in zong tuni-in ah haksatna i tuah ciangin, natna satna i tuah ciangin Topa Jesu i phot ding kisam hi. I lungkham hun ciangin Topa Jesu zong na ihmu thei hi. Eite tawh omkhawm hi mah taleh i omkhop lam i phawk loh ciangin, amah in eite tawh tawntungin a hong omkhawm hi mah taleh tua i phawk loh ciangin ah launa i nei kha hi cih tuni Lai Siangtho in hong phawksak hi. Tua ahih manin ah eite in ah nungzuipite in ah a lau ciang Topa Jesu kiangah a zuat mah bangin, amaute tawh omkhawm hi mah taleh a phot tektek mah bangin, eite in zong eite tawh a hong omkhawm den Topa Jesu pen nisim naisim in ah i phawk den ding kisam hi. Topa Jesu in ah note tawh leitung bei dong ka omkhawm hi ci-in ah a nunung nekkhawm pawi ni-in ah siangtho pumpi hong pia hi. Hih bangin na bawl un ci-in ah nungzuipite vaikhak in ah tuni-in ah eite mitmuh in siangtho pumpi tawh hong omkhawm hi. Sakramentute tawh hong omkhawm hi. Eite in ah i nuntakna sungah khat veivei ciang Topa Jesu tawh i omkhop lam phawk lo i hih manin, mawhna i bawl ciang mawh i sut ding zong kiphawk lo thei hi. Sakramentute i san ding zong kiphawk lo thei hi. Tua bangin ah i phawk loh hun ciangin ah i nuntaknate ah linna, launa, patauhnate tampi om hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in hong ompih lam phawk tawntung lehang, a tawntungin ah kei kong piak lungnopna, a kilei thei lo lungnopna cih tua lungnopna pen i ngah ding hi. Tua ahih manin ah launa kihel lo lungnopna i cih pen Topa Jesu in eite tawh omkhawm hi. Hong ompih den hi cih i phawk ding kisam a, a diakdiakin ei Catholic pawlpite adingin ah i mitmuh in ah Sacramentu sungah siangtho pumpi sungah ompihnate teltakin i thei hi. Ahi zongin khat veivei i phawk loh hun ciang, launa linna a om ciangin ah kipatau thei hi. Tuni pan a kipan eite in ah Topa Jesu in hong ompih lam phawkin, Sacramentu sungah hong ompih lam phawkin, ama kammal tawh, Lai Siangtho tawh hong ompih lam phawkin ah, tua a tawntungin eite tawh a omkhopna thu i phawk ciangin ah eite in zong a kicingin ah lungnopna i ngah ding hi. Topa Jesu in bang hang lau na hi uh hiam? Lau kei un ci hi. Tuni in ah huihpi guahpi a daisak thei pa, dawimangpa a zo pa, na khempeuh a bawl thei, sep theih loh, bawl theih loh a nei lo, vangliatna, thahatna, minthanna, gualzawhna tawh a kidim Topa Jesu eite tawh omkhawm hi cih phawkin ah i nuntaknate sungah launate paikhia ni, lungnopna tawh nungta ni. Topa Jesu eite tawh omkhop lam phawk den ni. Tua mah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.